strength. Amen. Nehemiah vale sefulu. Oli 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 leri lo malo sila. Lau sila pesi. I never lost my hope. Ooh, I never lost my trust. Oh, I never lost my faith. I must have all. I never lost my grace. I told my family. Ooh, I told my only all. Only I told you. I see me out. It's tomorrow we Swapa Yesu. Amen. Amen. Yo, biela tua i le ne fiafi. Ia patalo fatu i le paia ma le malo si o tātou atunu. I le ne fiafi, ia o lopo o kalama le ne o le Jesus is the answer. Ia e pei o le masani ai i asto na i taitasi. Ia e mua o na whapo i le vi inga ma le whaptai i le tua. Ia ona o le nei aso tōna i whape nao na tātou aulia mai, whaptai le tua i le ola ma le malosi, ia o lo tātou maua pe i le aso ma le aso, whaptai fo i le tua ona o le fua maua le avanoa o le tātou Paul Kalama e mas whape nā ona wha e ato i lunga o te penga whailangi le nea fiapi, ia o le vi inga maua lunga le whaptai i le tua, ia ona o le ne avanoa tā ua o tātou maua i le nea fiapi, ia e whaafiafia fo i loto e whaapeiloa ia ma whaatalofa tulipo kalama i le nei fiafi ia i sunga i whaafeangainga o whioi o le tala lei o seo tātou atunu o Samoa ia e le ngata i Samoa ia a o se o le tuli manu e wha o le lalolangi o lo tātou ia po whea lava se mea ua whapenao na ia sunga i whawhia ngā o au nam tau tua ai le ngā luenga ne tua ia e whaatalofa atu le Paul Kalama o le Jesus is the answer ia te o tau i tau sunga i whawhia ngā e maise o tau whale tua ia i le nei e fiafi ia e whaptai fo i le tua ia ona o Messi City wa ia whai ia le ngā te lea ia e whaptai fo i le tua ia o lo o tatou maua pea le tala fia e le isi tala fa pole vale e o tātou roto ia e whatalofa atu foi le ne fiafi ia na o tātou tamā matina ma tutua si o tātou atunu i ao sina si o tātou atunu i Samoa whaptai la o tau nofo talo whaptai la o tau tapuainga ia i le aso ma le aso ia whaptai foi a bea foi o tau ma tamā matina ma tutua ia a foi e whaatonu le ainga ma tai le ainga e me te tau ona whai o le ia e whaamanuia ma whaatalofa atu le tātou Paul Kalama ia i le nei fiafi ia e taritonu ia o le tātou whaatalofa na e le ngano fo ia o tātou paanga ma tātou ainga ma tātou wo i lunga o le tātou Paul Kalama o le Jesus is the answer le nei fiafi whaatalofa atu le Paul Kalama ia te o tau le nei fiafi mole mole a wane i ngano na share tātou Paul Kalama i lunga o le YouTube ia le ngata i lea ia whapea le tātou Facebook ia ai whaptai i le atua ia ona o le nei amanoa o whapena hoi na toe mawhiloa ia o male lona au auna ia tala lei
se kia i le ne fiafi, ia e pei o le masani ai, ia se tōnai, ia i lunga o tātou pokalama, ia e whautai i le atua, ia ona o loa o lea ua, to e mau fo i le māwa noa, ia e ma te ba alua atua i malona au auna i le ne fiafi, ia e le i tu ina atu le noa, ia i le sunga ia tala le ia wha mole mole, ia one i ngalo le tātou ngā share tātou pokalama, e le ngate i lunga o lau platform, lunga o lau Facebook, ia le ngate lea le tātou YouTube, a whai e tele i silafia le tātou Facebook, ia, o le link o le kako Facebook ngai, i lunga le tātou, link o le YouTube, o nai o lo i lunga le tātou, if you're watching from the Facebook, ia o ngai whao ngai lunga o mga i ngai le utala ma le, description o le kako tātou pokalama, ngai e le Facebook, le link o le YouTube. Ia e te alu e te mata ai, ia ma subscribe le kako channel, i le ne fiafi, ia e whaftai tele lava le tau lango mai le tātou pokalama i le ngata i lea, whaapetai le tātou o mai, tātou mafuta i lunga le tātou pokalama, i whaalongolongo le upo le atua, le mea sili o na tau lia nā, ia i aisea o ngā o le nei pokalama, ia i lo wola whaale anganga, o lea ia o lea tu o tu lewa no, ia whai atu aise, whaata alofa, ia le sunga, ia tala lei le nea fiafi, ia i lunga o tātou pokalama. Ia, whaatalofa atu, i le au paia, o le auso, ia maise o maua nei whaatalanoanga i lunga o le nei ala leo le penga te whailangi. Whaatalofa atu le suafa man malo tātu li. Ono le nei awanoa matango fie, awanoa whaau, ia, tātou whetu wha ia i le fionga le tu, ia wā, so tātou wha marusi au, ia au se marusi whale ngak. Ia wā tātou wholaunga, ia wā i le whaingo fie, nei so i fuanga ma leo lango tātou iai nei. O leo toi whaingo fie, ono le upo le tua, pamai, o aso e ngatai, e o mai ai aso whaingata, e le koe whaingo fie o tātou so i fuanga. Ai whaftai le tua, e ui ai me tutupu o leo langa, ia. E ta ia tātou e le nganga o le tua, e le ngata orana upu. E whamanino, ma whamalama, ma whaailoa. Ma whaahali mai ai tātou, ia, o lo so i fua le tua. O le tua e mai le babau e o le whaababau, ia. E ma vai a meo leo langa le mei, ia, o kākou. E ka penga ngai o i le whaababau o le tua. I le mea e whina ngalo ai, o ia i a te tātou, e whaptai lai le tua. O awa no le lei, o awa no mata ngofie. Ia e tātou te talatana loa ai, e le o le awhionga atoa le tua, a se whaenga. O se maenga o le awhionga le tua e tātou te whituwha iai. Ia wale tuwha le nganga, ia au se malusianga, ia au se mea i whaamauina i lo loto e mai le awhionga le tua. Ia e tō matauina, e ale tā moenga. Ia mare soifuanga, o lo tātou iai nei. Ia vi ia le tua i lo tō soifua, ia maso mātou wola. Whaptai le tua i nei awanoa, ma le nei lau le lei. Ia e mwhai e ona whai tātou whaatalanoanga. I lunga o le penga ta whai langi. Ia au te tari tonu. Ia lea le a o tātou i le upo le tua. Le upo na le tua. Ia o se mea ai lea mo le nganga. O le tangata e ola wha le nganga. O le tangata e iailu na nganga. E malama i le tua. Ia o le upula. E whau ai le nganga o le tangata. Ina ia i loa le whina ngalo le tua. O te au maia lai le neia fiafi. Le luka e lua suma toru. Whai upu e lua suma le onu.
ia se ia whaangata mai le whaiupu nai tōru suma tas. Ia o nei upu whaitau ia o le a u whaitauina. Ia e te mawhauwhau ia. Ia ai le upu e whaamamafa mo tātou le nei fiaf. A le lau kango e whaikau aku. Wapea, o rātou tai atu ia te ia. Na rātou pue atu lea ia Simona. O le tasi kurene ua sau mai le vao. O rātou whae ia te ia le sātau e whaafuata ai ma muli a Iesu. Ua muli atu ia te ia le motu o tangata e to tele ma whawhine e ua tau whaitangi tui. Ma tau whaitangi au e ia te ia. Ua whaaliwi Iesu ia te ila tau ua whetala i atu. Tama whine a Jerusalem mai. So ia le tangi a te ai autou tangi a te autou a toa fo'i ma autou whanau. Pa auta fo'i. E o mai o na aso e whai mai ei tangata. Amu ia e ua pā. Ma whine le i whananau. Ma susu e le i susuina. Ma whai atu ai leo tangata i maunga. Ma fuli mai ia te i mātou. E whai atu fo'i i mea maupue. I nāu fiufifo ia te i mātou. Awa a whai e whai anei mea i le la au mata. Sea se mea e whai i le la au mango. Ia e whaamaka e whai ngō fiele. Le whaitau, tātou whaitau o tia. Ia. E le whai ngō fiele. Ai o le a au maia le upu lea. Tau whaitangi tui. Tau whaitangi a we. Ai whai mai Iesu. Tama whawhinea Jerusalem mai. So ia le tangi a te au. Ai autou tangi a te autou. A toa fo'i maha autou whanau. Ia. O le mele o le kangi. E ile mafuaanga o le kangi. Langa e ile meka o le kangi o le oli po le fia. Ina ua fia le nganga o le tua. O le kangi nanga. O lai e ile oli. O lai e ile manuia. O lai e ile filemu. O lai e ile sautonga. Ioi. A o le kangi nane e se kangi seika ma whinga Jerusalem. Ua kangi pui. Ua tangi awe. Ua makua kangi awe aisha. E ile mafuanga langa o Iesu. Sa whai wawenga. Sa ia fola le tala le lei o le malo le tua. Sa ia wha malolo i e mamai. Ioi, sa ia whawhanga le fia afe o kangaka. Sa whai wawenga ai Iesu. I lana misionari. A o le kaimi o lela anu Iesu e alu lungo sa tau. Lea la i le mea lea. Ua kau whai kangi pui. Ua kau whai tangi a we. Aisea. Leanga foi o le kangaka ngai e whaia mea le lei. Whaia mea matango fie. Whaia whailonga. Whaia wawenga. E o i le oki. Ma whaia le kua ilanga. Whaia Iesu ilanga na misionga. Ai o le kala Iesu o le māngai e le mele. Whamai. Tama whawhine. A Jerusalema. So ia le tangi a te au. Ai autou tangi a te autou a tō fo'i ma autou whanau. Oisea, nanga o le mafua anga o le kangi le kangi se lau ainga. O le la anu Iesu e oki. Le la anu Iesu rungo sa tau o longo winga. E oki whaamaku o longo winga. O lewa iai le rungo Iesu. A au le ngai e whaia mea le lei. Ma mea siri tonu. O iu kai e le kaimi o langa misionari. Nga le wingo le mea. Kangi o kou ia ke o kou a toa mo kou whanau. Aisea, le la anu Iesu lungo sa tau o. E wha o mai le kangi lea.
kangi whangoanga, kangi ongo le oki, ia, kangi ongo o meo lele aku kupu le kingo, ioi, lela anu Yesu ilungo sa tau, ia, e anu e aho, e whaamakai le mele, whaamukai le mele, langa lai kai mai pou, ia Filipi, o lo uolo ia ke viso le, o lo uoti, o lo umanguia le, longo winga, o lela whailo ia, o lela whailo Yesu, o le oki, o le manguia. E whai mai e Filipi, ia, paulo ia Filipi mua, ia lau whai tau akua. Mai vai ku ngai lusukas. Awa wala we ke visole a olo ugoti. Olo umanuia le la anu Yesu lungo sa ka we oki. A e fa amuka ile kangi ai. Kangi fa ngwanga, kangi le motino. Tak ya ba ma ko le ya se sele kangi pa hok se selo mainga. Yoi. E o ya Yesu mana kangi Yesu kami nga whekangi se ia kua whawhinga yo o rā salo. Ngai sau le mata upu e si furu tasi o tusia i ane ngai sau au. Ngai wa mai wakangi Yesu. Wana wanga aki Yesu, wa whekangi si la wanga le. Tau tangona e wak. Te i wange ngai sukas. Ua sila fia Yesu o ia ua tangi, mai utaia ua mai ua whetangisi, o na ti ngā te leleo lona whinangalo, ma ua atu lava o ia, o na whapea atu lea, o whena o tau ina ai o ia, ua whapea mai i nā toi ate ia, leli e, maliu mai ia, e te sila iai, pa mai leo kana whaipu korurima, ua tangi Yesu, eo ia Yesu ngā tangi esa, ngā langonga Yesu le la honga ka ngaka ia. E o ia ma wet ai bai. Ya. Kamai. O foi Maria le mea sa ia Yesu, wa ai mai ate ia. No fa pa u mai le o ia iona vai. U fa pe mai ate ia. Le li e. Ana e nei po o le o tino ko na no tuangane. Ioi. O le kangi na wainga le, kangi le ki ngā, o le alofa o ngā le mawhukanga le kingo, ma le olanga ma le soifuanga le ta kou ikei ai. O uma, le koe ese, kako ke le koe whailoa. Le koe ese whasoka inga, le koe ese leo, le koe ai amasesi mea. Le whai mai wakangi Yesu. Whapeange leo i ukai, whau tele o lona alofa, ia ke ia. A o isi o lato whapeange, e le i mawhaia e le nei tangata, ua ia whapupula maka o kau asu, o na mawao fo i le oki, o le nei tangata. Ia, mea kau kei loli le ia le kalaya, nga wala awang Yesu i punga mau ia Lazaro, sau fafo. Sau fafo. Whaali wa venga, whailoa wa venga, whailoa le makau tio le kua, ai sea. Nanga leo sau le kule. Ale mela ma ngai o takong ka upu le nei tai au, ko ngai fiafu. O lea la anu Yesu lungo saka, o alo fai mai lang kala i kama finga i Jerusalema. So ia le tangi mai a kia, ai sea. O lea la anu e whakamu lea. E kele koe kangi pia e mau ki ngoi Yesu lea. E ke kangi a o ia, ke kangi a kia ai. E ke kangi i le ri. E oto ke kangi o le anu Yesu e alu e mātuo. O lea la au mai le sa o tonga, o le la mai le mea lofa, o le la mai lea, le ola e whawa, o le la mai lea, le mauti noa ia te tatou. E le ko ia ia te sime, e sea, langor koe whiri le len whamaki Yesu, o lea. Nong winga la, a e oki oi le li, e ui a inka ko whekawisi, e ui a inka ko whangongo, ongo le malanga le mariu mo le oti. So le ai,
ia la kakasanga kangi ai fe e kangi kau ke whangongo a ole manguia o lai an ngai ka ngaka le aisia ale o kon fai e Yesu po fuafuanga ma folafolanga mo i kākou le awa au kevisiano kangi ia ua ai fai kau e le ke ngese lua suman ko ia fai kau na makaupunga nga kangi a per amo e nga woki sawa kangi whangongo aisia o mafutanga i le tino nanga ole mafutanga le e oki lo ia o umal ke ngurga ko mafutanga walu walu ife ia e lua mea e le leila lo woki pe nga fai mai le fionga le tu e ke oki malo mokingo o lai ke le li a e oki e ke leo le li ia o lai kangi mai se o lai au e we mai se o lai kangi kuki mai se ngal kala kuspa ia o fafo le meo lo ia kau fai kangi we ma le lili maungi o se o so skangaka e le kalia inga le whalokanga e le malama ia Yesu e le karikongu ia Yesu ngake le ino Yesu i longa ulanga pe a o mai leo e ke kangi mai se o e le ngi upu kau wha e ai o kumongi o upo le tua e le keike o mai e Yesu lea le kala i le mau o malasaro Lukas fuma le o lai kangi mai se ori o lai hoi mai se ori o lai kangi au e o lai kangi pui mai se ori ai sea leanga o le me le kakau nga ngofo skangaka iui lal mafuanga o kangi au whangoanga kangi pui kangi au e kangi whangoango ai sea whangoango o le mangalanga le maliu malo tika kou e le sesi e le alo le oki kangaka e le aise se alo le oki ai whaftai le atua ua sau Yesu ngake a ngake wha umaki o le koe fili le wha umaki a Yesu o le ki ngā o le oki makua mea ngā lefa e mai e kuspai o le oki e kua e a whapea e ia kākou le ngasala e kau ke le i ka lia Yesu whamama o lai a kākou ale kui o le oki o ki ngā e a whai wai a ke kākou Yesu le oki e o fea o yeilo kui le ku nga maue o fea o yeilo mang malo longa winga kau ke oli kau ke fia kau ke whai ma le mautinoa e ui a ngai kangi o le mafukanga le kingo e ke le nao singa kaini ongo le mafukanga ongo o a inga ma pelenga ua mawai ongo le wala au le oti ma liu ma le oti tongo ai ele ai ma se alo le mele e o mai lo le oki ia o le kaimi ana aku o ko ile alo ka ngaka ku ngabau e le ma fai nga ka ofia ke le ma fai e ma kua i o ia ke oi na ngongo le alo aisa nanga wole ko ai se mafukanga wole ko ai se feiro in le ko ai kalangonga wa ele ko falongo se leo o le ai ma se mea wo umo kai ai fa kai le kua ele o ngaka le alofo tu no le tu ele oki o lai fai pe o lai ai le manguia pe ka ki se ka ngisi pe kangi ka ko le langa ngai o lau ai le manguia o le tu mo ka ko ka ke le ko fa ngisi le langi pe ka ko o ye o le oli me fai mai Yesu maka punga sfuongo e pula lo sfuo mai e tangi o tou mo tau fan tangi tu fai tangi awe ai oli le lalolangi ai li uolo o tou fatu tu le ka ngoe lo tou fano no mai moni o te fai atu a te o tou e tangi o tou mo tau fai tangi awe ai oli le lalolangi e ti ngā o tou ai li uolo o tou ti ngā ma oli
mai le le pulua kas a whanau se whawhine o tīngai o ia ua o i lona aso a umo na whanau mai o lana tama ua le toe manatu ua le toe manatu e ia lona tīngā ona o le oli ina ua whanau mai le tangata i le lalolagi o le nei foi ua maua nei outou le tīngā ae tātou te toe wheloa'i mau ona oli ai lea o outou loto e lē ave eisana fo'i se tasi lo outou oli ia wa e kangi e ki ngā soifuanga le kaku ke ai pe ngofai atu o le unga i o mea o le kingo e ke kangi e ke ki ngā o le wala au o le tua i le malanga le maliu mo le oti pe lenga o tonu o tātou ainga ae kā koke oli langa le fai mai e sui a fai mai kule nei foi ua maua nei o tau o le tīngā ae tātou te toi wheloa i mau ona oli ai leo o tau loto e le ave e seina foi e se tasi lo o kou oli longa winga ka koke whaangoa ma ki ngā i me kupo soifuanga ai au e kau koke popole e liua le kangi i le fiafia e liua le whaangoa i le fiafia ma le aka e liua ti ngā i le oli ono le ua umo na tuina mai e le atua mo i kākou ke sapi ai ono ti ngā ma le maliu o tātou ori me ia fiafi ia ua kele ngā lau ke siango le iei ka momo e a ia koi fo i kua ka momo e a ia koi kamo i meo le lalolangi ngai meo le kingo anuan wan sabalina ia o ke le fai aku la po ke wha masingo ia ke o ke wha marosi ia ke oi langa le upu wha marosi ngā paulo i le ka le sia Filipi ke le kangaka le ka momo e wha penga sa wawani wha penga le lau whai kau akua upu ia na mai e paulo le ka le sia Filipi e toru ala whai po skuru manu whai mai e a wāro sa wawali se to teli na o whai atu so ai a te utou o te toi whai atu nei fo i manetangi wa nā tō whai mo nā tō whiri sa tau o ke riso kere ka kala sa wawali whapenga alai au ngangi a lai kaukala lai kala tangi kaukala le apu skolo ilea ongo le mea nga momoli kongo Filipi alai whamai paulo wāro sa wawali se kokele na o whai aku so ai aku longo wino lai kaukala so o ala apu skolo kaukala i male alofa koe whai mai lona ia o ke koe whai aku ngai fo i male kangi longo wino kangi kaukala le apu skolo ongo lea koro ko inga oranga nei o lai ya saulo ma me mai wala ko fai mo la ko fili le sa tau o keriso ya aka ko ma fau no sa ka u ole maka u sa tau ole ba le ye o malai ke le mana malama no ka u no sa ka u ya mo kwa kango le li la langi fa u maki o ka u sa tau ole ba le ye o malai ole mana ole tua ia te tātou whalai. Leo whai mai, wala ko koe whai mo la ko le fili, wala whai mo la ko le, la ko fili sa tau longa wini. E ne fia sa kaulo. E mako ole wha mafa le a Yesu il au keusiano, polo na tino, polo na e kale si whamai. O le fia muli mai a te au, amo sa tau. E re mwhai ngai muli se longa e amo sa tau. Oia muli. O oe o tangata taritonu, o oe o tangata whātua longa winga. E le ki ngā ia kākou sa kaulo. I le whai mawhiri ia kākou sa kaulo. I le mā lea kākou ka ngaka waka ma mai mo kupoko. I le mata upo sa tau au ka ngaka o lai le umana malama. Ia o lai pa lea. I le umana malama o lai a. I le umukua mangingo ia ia le o langa le o lai. Pa mai le whai upu ngai. E si furu iwa. O le mā leia. O lo lato i unga lea i zewai. Ole malaya ole iunga longo wingo taunu unga ya ole kawa bunga nga me longo wingo ole iunga ole malaya le longo wingo wa makwa le ya se si me wa uma wa ngaka
o uma no fa mo ai sa lo ve mai paulo o le malaia o lo lato unga le o le mangava o lo lako pu lo winga o le fanga le kingo o le fanga I fa fia fa malia le kingo langa le mai paulo o le mangava o le pu lo winga e fia I le mea fai mai ele kingo lo winga o le mea la manga o mia le kingo fai al ka upu sa tau e o kingo ai o le nga a fai le ke fai kingo e o kilo ngama e sua malia le kingo lo winga e le o ia ke o ele mata upu sa tau fai mai o le mea na to te vivi I ai lea o le mea na ko ke vivi ai o le mea masia sia I lea e loko la ko longa winga e loko la ko mea le kingo mea la lang malanga o ko e mea ngo le tangi kala kala le apostolo le kale sia Filipi o mea ia le kupu ai ya ka ko la ke siano ka ko le o paia ka ko le kale sia ka ko le tino ke vis ya ele ku vai ele ku ro vai ko kongu le sikai ni ku ele ai ka ko ku e ke ku ma oki e ke ku ma ki ngoa e ke ku ma lo lo le mea na ke ku ai e ke le ku fa kem kem ele ko fa ro ko ru le e ke ku ma oki ko fele me ke ku ai a fa e ke ku le finga ngalo le ku a fa o o ke sian e ke ku ma oki o o tanga ka le o ka ko ka ngaka a o filia mo le finga ngalo le tu ile loko ka ko me la langi nanga la langi nge ngaka la langi nge umma ai vi le ku ngo Yesu go sau ile o ka ko ngi kan ko le o le la langi pe o langa upwa ile so le la langi ia pe ko la ka ko ke le so le la langi langa o le uru le kalesia o le o ka imua ka ko ke fai me le ava ma le fa ko ka ma le mingao ai sia le anga o ia anga le vala au o ia anga to finga o ia foi e anga me uma o ia e onga me uma fa mai e fua mai a ke ia nga fai ia e koe fo ia kwa ia ke ia le vi inga me ia o le fa wa ya o mai le foi pu ngai wosku a wa o tato ngoni wo le langi le o lo fa kale me ka ko il fa o le ali o Yesu Kristo ia kangia le apostolo I le kalesia le ma fai ai ma ka kingo ai ma fai lo ai ma fa makala ai me la kupu kongo le kalesia ko e ka bo ai a wa ta ko o le langi le la fa kale lo sao ai o le langi o le bongi le la fa kale mai ka ko ri fa o ia o le kangia le apostolo kangia ai apostolo wa kangi le kalesia Filipi langa o ia ngaru ame kala le lei I ko kongo mo ese ia mo se Filipi e Efeso ioi o I Filipi le ngo me ka malo o ka me uma no ia mo ke viso wa me o le ulanga nge oka ioi na pisi langa soro monga ai el makami me o le ulanga nge ioi o me o sabili ngai sa wa ma ko mo wa a me o le langi le ai o me fa babau o me ku mau o me ai le lo fotu no e ku mau ai sia langa o fina ngalo e tua mo ka ko ma fu anga ngalo le me le kan le se me le ke kan ile ngaka le kangi o le alofa tangi o le fa ngoanga tangi ku I o mafukanga o le mafu anga ngalo kangi ia le me foi nga kangi ai ra sela ia mai tangi ra sela o nga olanga fanga me nga le o mai Yeremia nga long ka pu viva fai upo ko fai upo Yeremia ko kasi fai upo sulima ma mau le me nga mai valo anga le ai na fa ka ngu le kusia ma kai o lu fa upo sumal ba wa mai wakang ma ko kai mi le nga mai la ma kai
o mai fai lo po filme o fanga o mai su ka ke ua fa ku ia he rota fai lo mai ke la ku foi filme o lo ye fanga mai e ke ua ko foi mai ia su e lo ni lo fa fai ka ua ku wa mai wala ngona le leu rama o le auenga o le fetangisi ma le tangitele ua tangi aue rasela i lana fanau e lē mafai ona faanaina o ia ona o i latou ua leai ua oti o he rota pauta o le agelu o le alii ua faaali mai iā iosefa i le miti ai kupito faapea mai tulaia ina ave le tamaitiiti ma lona tinā ina o atu ia i le nuu o isaraeli auā ua oti e na saʻilia le tamaitiiti e fasioti a makua lai fai posuluogo famai ua iloa e rota ua olegia o ia e makoi ona tele ai lea o lona ita ua auina atu e ia nisi e fasioti i tama tane uma i Peteleema e o'o i ona tuāoi uma e afua i ē ua lua o latou tausaga atoa ma ē ua pito ane i ai e fa'atatau i ona pō nana matuāsu'eina atu ai i makoi ona taunu'u ai lea o le upu o le pelefeta o Ieremia ua fa'apea mai ua lagona le leu lama o le auega o le fetagisi ma le tagitu'itegi ua tagi au ē rasela i lana fanau lē mafai ona fa'anāina o ia ona o i lakou ia taukia ga mea kupu kaimi o leta he rota ona o le mea lea o le fia maka'ukia ma le fia kupu ma le fia iloa ia e pepelo mai le mai ia fa'ailoa mai o ke lapu foi ai fo le kupu pelo le maga'o ifo i ai e maga'o e fasioki lea la e fakaumua i le pelefekagaga ua lagona le leu lama tagi rasela mamao le mea sona oka se fa'amaogi o le akua fa'i le mamao le meaga fa'ailoa iā Ieremia oh glory kele o agaga e ma'umau kele ola e fa'akaugaina oga o le mea o le pule fiasigi pule fa'amaualuga pule fia pule fia iloa o le mea galē kupu le lalolagi kaimi takou amai me kupu i kaua ma mea kele o mea ola ua ma'umau a o le mea lē na sau ai le alifa mai ou ke le'i sau e fa'asala i le lalolagi e aga ou sau ia fa'aolaiga le lalolagi i le'i sau iesu e fa'asala le lalolagi leai na sau e fa'aola le lalolagi mea gagalaiga afio mai le la ua kagi ai rasela i oga o laga fagau aisea oga o le mea o le pule esea takou mama'ai e le mea lea o le oki makua o le makua maka'ukia o le mea o le fia pule fia malosi fia iloa o tagata e ua kupu le o koe sauga lemu le lalolagi le kaimigei takou ama'ai se o kakou akuga o samo o kautia tole mea o le ola fia pule mea o le ola fia iloa fia maka'utia fia maualuga maka'utia ia o samoa e fa'ava'i le akua e fai le amiaukogu e fai le fa'amaogi ma le mea le ua ia sole valeai a se akua o lei se akua gaga famai e fa'avae kou ama'ai kagaka ia ka'ikaia samoa o le kalasa'o a le kalaga fa'amaualuga ia sa'o le kala a le kusi o le kaimi a le akua ia i leā i masisi e sola lē lavalava le koa i le aso o le ali'i o leā lou fia mālō lou fia malō ma lou fia iloa ma lou fia sili ma lou fia maka'ukia e ke kamo'e e ke lē kago e ke lē la e ia o loga uiga e ke kelegoa e ke kamo'e aisea kaimi laga la'akago le akua e ka'u sa'o iā ke'o logo maka'ukia
rongo winga o le kalanga so ka mo le lava rongo winga fa ke so le mai lo ia le ka kia mai le ko ke ai e o le fanga ele ko e un foi mai ta ko kus foi ka amu ie fa finge le fanga ngau ma foi wala a o mal ke mi le ele ko e se me ko tang okay ya fa le sa mi ele ta pene ina mo le malo le tu male fina ngalo le tu ta to ma ngai kula o fa soa o le kangi Kelo mea e kuku lalang, oko se fia pule, oko se fia maa losi, oko se fia makaukia, oko se fia mae a. Tore a kau ka kala mai kama pio la kue pule mea msole. O loo soifua le pule mea uma. O loo soifua le pule i le amiotonu, pule i le alofa, pule le file mu, pule le sao lokonga, pule ma le whamao, ele whaia whapea. Ele akua ka ngaka ngonga whaia. Iyo, e ala ngānu ka ngaka ile mālaia. Unga ia. Ale ua au mai ele akua lo ngānu. Wha ailoa mai. Iyo, wha malama mai. Wha pupula mai. Ala ole mangia. Inga ia. Ka kou whaia. Lona fina ngānu. Ia, ole kangi. Ka mai le kala Yesu ka mawhingi. Kangi o kou ia ke o kou. Koa ma o kou whanga. Ulonga wingi. Kangi le akua. Le alkami. O puli. Yewe. O puli le tua kakalo kangi le tua. Asia. Kako wa inga langa o fafinge kalangoa ngai lea. Ile kule le kale sia polea. Pol falekua Ma o ko whangonongi akau kana la whapea. E kāpenga inga lea. Kongo a inga. Kongo i kale sia. Ioi. O kākoula e kukusa. Kākou kamaki. Longa winga o kākou. Kākou lea. O le kāpou. Kākou ke oi wha whiroai. Le whakoa whaia wā. Ngei a whiawhi. Kangi lea kua. Kākou wole lea kua. Kangi koi lea kua longa. Longa whinga ngalo. Whapipula mai. Inga ia manguia kongo a inga. Manguia kongo e kale sia. Anga mea sa awal mea nga. O le wika ngal kala Yesu. Awange o kākou se es. Wale mea le lenga ku. O lo le kaiminga wanu Yesu runga sako. Kele kaka koe osi. Ale winga o kala Yesu. Kangi o kou ia ke o kou. Koa mo kou whangonongi. Lela koe fo Yesu. Hei. Ole ngalue ngare ole alofa tu no le ngalue lu ya mo kaku. Kau ke leo ese aila asia. Lui ang kaku kangi ngo kinga ya. Ang ufai lo man. Kangi malo mo kingo. Ilo wali o ia o lea. Nga ke fa ola mai nga ke fa mangia mai. Nga ke fa ka muinga mai. Longa finga ngalu yo kaku. Nge fiafi kangi. Ai le upo le kua e ke kangi a yo lo maka fa le nganga e ke anu lo ku fa le nganga e ke ole le kua pe ole menga o lenga ma wenga mal fa ka sanga ile kua inga ia pula mai lo finga ngalo kangi o ko ya ke o ko ko ma ku fa nga o le kangi mai ya ke ole la Yesu ya fa umal kangi le iloki uma fa ngongo Ral mena sanga kangi ipia e ke kangi ongol fangongo ole mangwia la ia ke asia langa e oki o ile ri ro mangwia le ile mfinga via jes wa kala nga ka foi ki oi wa ola ku manga ku mai oi ola ka nga le mo kwala nga faia akare kau kala mai vai o fu le nga ko ie fa ma ngia lo langa ilo ka ko ele nganga ko i ka ko ke ui mai le ka ko ke ui mai le afia i lui ka ko e lo ai le au mo au ai ke popole au ai ke ma fau me o le langa ngei kala mo foi ai cha langa o me nganga o ia Yesu mo foi kala nga Yesu e ingo sio ko mo ai cha e ingo fo ia ke ko au le ke mi ka ko ke ko i fa pengei filangano le tu o si ka ngaka la ko ke fia fa alongo Pili fina ngano le tu ausga e mo kwali fi fa longo ita nanga sore la longo
e so le lalolagi ngai mai pau e loto i latou i mea le lalolagi a le magaia i o le faamalosi i le apoulo ia Filipi ea faia o lou magava e fai mou apua o lou magava sa'a iai siga mea e pupu ai o lagova ia mimiki ai siga mea e pupu ai o magaku o lē e ke ai Iesu loa ke fa'aleagaga e ke maga'omia le agaga ke iai e kakauga kako iai le agaga aisa e ke fa'aleagaga e ke lē koe maga'omiagi mea o le kigo a le koe augagi ga apolo ia Filipi ou ke koe fai atu ai fo'i ma le tagi ua fai lakou fai mo lakou fili sa tau ia ia afiafi auage i fai mo fili sa tau o ke viso aisa laga o le mana o le atua i ai fa'aolaigi kei lo'o aia ke oe ae malamalama le makaupu sa tau aia ke oe le mana o le atua mea gae mafaiga ga e fasiokia lou kukigu le lalolagi lou kukigu i le kigo i me fiafia ai ma me kuigagau aisa e ke malamalama o laia ke oe le mana o le makaupu sa tau e lē fa'apea o ke fai aku o le gei mea se mea o le kagi ia o le mea e kupu i kaimi uma e o'o mai ai le vala'au o le atua a'ia ai loa aoga e kagi ai siga kaimi ua ia ke oe lea fa'amamiaga a le atua mai kala o le mea lea le fai mai Iesu i laga famai kala Iesu i le luka e valu fa'aiva le lakoe faikaua magaia hoi o le mea lea fai mai kala Iesu famai upu ia i le luka lea valu ua iloa le fafine ua lilo o ia ona alu atu lea o ia ma le gatete ua fa'apa'u mai i ona luma fa'amatala mai iā te i luma o le nu'u uma le mea na pa'i atu ai o ia iā te ia ma le fa'amālōina o lo o ia ona fetalai atu lea o ia iā te i latou lo'u ua fafine inā fa'aloto tele i oe ua e ola i lou fa'atuatua na aluia oe ma le manuia ua sau le tasi mai le fale o le pule i sunako a o fetalai o ia ua fai mai iā te ia ua oti lo'u afafine mai le Iesu so ia e te fa'alavelaveina le a'ao ua fa'afoga i ai Iesu ona tali atu lea o ia iā te ia fa'apea atu aua ai ke fefe tau ina ia e fa'atuatua e ola ai o ia ua ulu atu o ia i le fale i lē mafai iā te ia ona ulu atu se tasi tau o Peteru ma Iakopu ma Ioane o le tamā fo'i ma le tinā o le teimi ua fetagisi i latou uma ma tagitu'i ona o ia a ua fetalai atu ia so ia le fetagisi e le'i oti o ia a ua moe o loga uiga la ia mai ai Iesu le pule a fai laia ke oe Iesu ae oki e ke lē oki ke moe gai fai mai le muamua kolonito sululima fai upu e 5 kasi o le mea lilo e lē momoe e lē momoe kakou ma e liua loga uiga ae oki o le li o le ke moe na foi fai mai le muamua Tesalonia ma taupu e fā kakou ke lē mumua i ai o momoe mai lo Iesu o lakou kapisa iā ke ia aua lakou loa ua oki o ia o ia ua tulia i latou uma i fafu ona tago atu lea o ia i lona 5 ua vala'au fa'apea atu funae inā tula'i ia ua toe fo'i mai lona agaga ona tula'i lo lea o ia ua fetalai atu fo'i o ia inā avatu ia ni ala mea ai famai oga koe fo'i mai lea o loga mea o laia Iesu le pule koe fa'afo'i mai ai le agaga koe fa'aola kino o loga uiga i le kaimi legei le ʻau kerisiano le ʻau paia le tino keviso laga ekalesia le fanau o le atua po le āiga o le atua ia gaua e maukigoa
sau Yesu longa winga e koe fo'i mai le nganga o kanga koki ngoki o le koe whaaku kingo lenga mai le manga koe fo'i mai wa laia Yesu me koe fo'i mai le nganga longa winga bi ia le tua le wa mangingo i o loa nganga e anu le langi ai a koe fo'i mai o koe whaaku winga le longa o lo kingo nga e kingo fa le nganga lo le au ele koe kingo fa kingo i ngai la fiafi ka ko fa ka ngo mai Yesu au le kangi so ia whakangis ele oki o lai moe longa winga pe ngo fai ako le o sau Yesu e anu lungo sa tau e fa uma kia le kangi le tang so ka ko kangi mo kwa kangi ya ole ko ia si me ale o ka uma Yesu nga o nga e kangi ke fa ngo le maftam o longa nga o lai alu mangi alai moe longa winga e au nga ka ko fa mua le tu e au ka ko fai al fina ngalo le tu inga ia mafuka mai longa nganga ya ke ka ko ya ora kangi ya wa ka ko ma vo ya mo se ko rus furua so ma fikangi se isara ai lunga wo ki mo ai ka wel ki ko ngome nga ko ru fa ki ku ma le wa ko rus furua so fikangi se fa ngo ngala ko loya nga mo se nga au mai al fina ngalo le tu e kele me pa ia kele me makaukia e kele fe po me va venga e kele va venga nga fai nga feka lai mai le ko ia mo e fa au nga ile ko fa au nga ile pule le ko le pembiang ngau ki mo ia feka ngisi lo mo ia nga sau ia le tu yo su e fa au le malanga le nu le tu e fa au wau kanan ia ole kangi kele ame tau kele lo le si mea e langa kangi le sika ko nga me ko kingo avi fa maro sis no le melo le ngau ka le pe fale wa la kuro o ave au me ka au me ia ele ke o malingi no o me ka au ele le o ngai ave me ngai le o velo buro e fa pe ngal so fuanga so ke lor ke mingi maka o kia me ku yo o iso ka ko fa ngo me ka u ia wa e fo me ka o ngoi ka ngaka so ave fa malo si fa ngau ia o le winga no kala e ka te fekang si wa ao nga ave fo me kupu o isala e lenga o ku le au au fa la fua e ngau ave fa kanga ka ka ia lenga fekang si isala e luma le kupu me le ka o ke mingi le ko fo ia isala e ia o nga o lo ka ngaka asia na le me le kupu la lang ele o ko fo ile la lang si le o le me le o ka ko ia e lo mo le mo kingoa ka penga masau ngi ungi ka ko ka pele go le aso mo le kuas fa kai le ku le ka ko loa ua fa mangingo mai langa u ma fa lau kele mai langa u ngia tatu la mona lo na fina ngalo ia fiafi ioi o menga le kupu la langi ni wa me le kupu la langi lo nga oi ele nga oi le o ma me fa penga ioi ora mo nga oi ele o kangaka ngoi ka vale ia le kai mi vole nga kai ngai i California sole e ala i fo ka e se ala i fo ka o le ni ka isi ka vole pa ka nga o ka te mo ka utia fa pe o ka fiola ia o le si ka ele o kanya la ma mo ngai me ka o me nga pe ai fa kai le ku e wi ngoi a me nga e o ngoi o tatu vola pe un ka ko va ai i me o lo kupu e o a sauan ki a polo sau ia e alua malo wolo pe manga o ia me ia ma me ko kingu ma me ka ai fa kai le ku o le ia ilanga pui malanga leo ia mai se langa kau singa ia ke ka ko mai ai Yesu aua ko ke fikangisi ele o ki ke nyela moi yoi a faile o lai ke ile ia a e
nga ave lo kingo kango ala ke moi a ola ke me fio mai Yesu ko fa ku winga lo king a we kung ya we lo nga ia we ku mai o ka ko fa le nga ma ngai a di ia le lia kau ke le o masa salo kau ke le o kau kang kango a kau ke le o hunga pe se di sa o ele me le ai kau fai kau ku spa ia o sau Yesu e fa sa uma me fa le le fa ma kingoa eu fai lo finga ngalo inga ia kaku koe fo ile men kaku o mai ia o le nganga ia koe fo ile tu lenga na ia fo ina mai a ke kaku ia ka dia Yesu koe fo ile nganga ile ku o le ele va pe ke ia le lang ile ai ma ia lu kan kan ile li fa ilo mai Yesu fa ilo mai le wala yoi o ia le wala fa mau kingoa mai wa me umu ke faia yo faia malo lo o ke wak wa ilo malo yo faia lo fingal ai wo ma ko lo yo kau ke le lo kai mi kau ke le lo la so fio mai Yesu a lo ka pengang o ngi sama sama ngo yo ka ku ma fo fo o ngi ele ango ye ya lango mele o ku ke lo ka fa o lai wo ilo mo fa o lai ai ke lo mele ku wo le si ka pengang wo le si sa minga ke lo o le kala le i kau povo e se fu ke lo ele menga lenga kupu sua o kongo fango la wa ngai kau popo o lai o ongo ai le fa mo minga lai tu i an sua ngai ya mo mule la me pa ai la wa de se mea mo ngase le kea le ango ye le ma fo ye ma kuola o lo ke min sa o Yesu fe ku e ko o so ku fa mai wa o le mula me po le la me o le o Yesu ba kau kang kango ye ko yo so aku fa mai ko pungi fai ko kai mini ngai kangi le aku le ale me ke manga oi hong le aku o le winga nga o le kananga Yesu kangi nga ka ia i makuai lo loko ka ko lo ia makua ka ko fai le me la finga ngalo ile ko ngai ma popo ka ko fakasi malona fina ngalo ngai ka penga ma fa mausali ma fa le me uma kuso lo finga ngal ele ako ka ko ele ai ma se lau pasengi pengo foi aku so ya ke ka ko le ka ke kingo e foi le va ai ka ko maka e foi le fa longo ka ko kalinga e foi o upu ka ko kalai yo so se me yo so mai le me o so mai ka mo foi fa se ka ko ka yo ka ko ma fo ngia ia liwa ko ka ko ma fo le ile me mga orki apo la me mga oile ko mai a ole tu mau se ia o le ngata e faula ngai fiaf ka ko fa so ngai fiaf ole tua i ole tua manui ole tua i ole tua le ole tua i ole tua ole lofa ma le lofa muti van ole tua i e mai le vavau e o le fa va kau ke le mfain ka ofi kau ke le mfain va o i le lofa ole kua lang ole lofa nga e fa vavau a faila kau ke le manga nga o i le lofa tu ngole tu no winga la ngaka ka ku ele ngaka mai le oki sori ele nga ele mo fai le oki ka o file lo futu no le ai e ka o fie nga le kingo lo nganga e ke anu lango le langi nga sa wele lo fukungo le nga ko fo ya Yesu ai ku le lo futumo le nga lue mai le nga pa i o le tu ya ke ka ku nem fo ese ka pe ka ke ami o le nga ko la lo ko le nga sala wa o me le fai ke pe ke fai la mai ele tu le bango ya ke ka ko nga ya o e o nga sala fai me le e ia le lo fatu no ke le ka pungi aisa la nga lo fa le ku e lang ka ngakang fai o le pale ali o ngalu be ka ngaling sa Yesu ele lo fa sa ka ngia ga ko me kala Yesu o e awa o le ale wingo le o ke lo ko le lo ele o kaulang o le ala kaulang ai fai ya ko lo fai le ku ya ko o ka ko loko e alo lo fai le ku me ka ko ki fecha wa ele fa pe o kaulang ai de sia lofa wal kelenga le mo ye e ave me fa ye le lo kwa o me ave fa o le lo ane lo ele mo ni le lo e mamau o le fa mai Yesu le o fa seyo o fa lo o e o po le wingo lo
o ke loko i le alofa ai le kaulanga anga le ine alofa o le kua le se kaulanga a le kaulanga nanga o le kaulanga e ako ko menga fa mai o le kaulanga fia i le kua o lo alofa a ko i lo mangaku lo nganga o me o lo malos e ngumi la kasi menga i lumo le kua e fai na kaulanga e fai aku lau kaulanga ai e makua au le lange sia langa e mongi lo alofa i le kua e fia ke lo fai aku fa pe a me o sa o nga se lu pe ai o me o lai ko nga mai le fina ngalo le tua o me nga kau kalangia Yesu pamaya o e awa o le hale wingo o ke loko i le alofa i le kaulanga kaku kaulanga e fai le hale ko inga au nganga ia mongi lo alofa mongi lo kaku alofa mongi tatu tu el fina ngalo le tua inga ia sau lalo le tua fa mongiga ko io au voi le kai ni pa i mai le nganga o le tua ke kangi o le kangi nanga o ka ua mali aku akoro loko ina wa e loa le mamango ro kama wa e loa alofa e ke ko makua sau lalo ngoma acha langa e mongi o e lau viinga e mongi no ka ko loko wa sau lalo le ko acha langa o le sile me silinga ka o ile tu o lo ka ngaka ko ele nga o lo leo sole o lo loko o lo ma fa o lo nganga o lo tingo ako e makua i full surrender ile akua inga ia ave longa vingo ka ko taulanga ola io ka ko ma ola ka ko e fai kaulanga ile ku o le mea nga fifilia i ka ko kupulanga fifilia inga ia fai ma osi taulanga o le nupa ia inga ia vi ia ile tu ne fiafi o le kami e ngovo e le kai me makua i ao nga makua so o lo ko le nga le ke kan lupa tango le ku fa lo ke lo mabalu ele nga ko fa mo ia am ko e kami I fear the weeping spirit oh Lord o ke la ngo nga sia la ngo lo le o ke la ngo nga la ngo mau kingo le ku le ka ka lai esa o lo nga lo foi ke o ke le fa ta mala i me alo le ku me ke nga ia bi ia i lo sua e fie por kan e ke la ngonga pe a kangi la ngo le nga pa i oh ne ai si me ne ai si la ngonga si de paisa o ma kwa kango le ko ke o fa mali inga o asa nang o le ako ko me a le kang pe mo foi o mai su kang ko ya ke ko mo ku fa no lo ngi o le aku ta ko va le ku le talo talo tang tu i le tu e yon fina ngalo inga ia sau la lo longa mamal sau la lo longa le o longa ma ku no le fanga ngau mai me o nga ki nga ka ko lo le na kangi a Yesu o ngole o le rofa e nga ko fai mai ia tama ma fine Yerusalem kangi o ko ia ke ku ako mo ku fa mo asa le la halu ya ave le kaulanga inga ia ia i loa e muka i le kangi e kele ko e kangi la o meo le lalo lami a ua e kangi o ngo le ku se sau le ku e mfa malia inga o i le kangi le mea ka o le whipping spirit o le kangi le nganga longa winga ua fa mangia inga o le me fia kira longa ua ko fa so me fia ko kasi al me la pa linga ngai e lima e ko mo ka sulu menga kangi e yonge pongol kusia ile se singa ke kalam fa ilo ma fa mo ilo le ko ngai fai kau ngai ma fa mo le wingo le menga kangi e yonge ka ko ma mulbul yanga ya ko ko le sunga pawa ko la busanga a buse me bu le ngango le tu ya ako ko fai fa so pe kiki pe kele ia la mona le tu o ka ko elo le se ka o le se ya e la ngonga le tu ya pa ya kule ngango le tu e ke o ya pa fa ba ngi ka ko mafka me fa linga ngai lima
mai mo se o su do le ko va mana o lo foi i le au tamutau o lē tiʻitiʻi le nofo aliʻi o le tusi ua tusia i totonu ma le tua ua fa'amauina i fa'amaufailoga i fitu na ou loa fo'i le agelu malosi talai atu ma le leotele o ia e tatau ona fofola e ia o le tusi ma tatala ona fa'amaufailoga ae e leai se tasi le lagi po le lalolagi po o lalo o le lalolagi na te mafaia ona fofola i le tusi pe va'ai ai na ou tagitele ai lea ina ua lē maua se tasi e tatau ai ona fofola ina e ia mafaitau le tusi pe va'ai ai ona fai mai ai le'i atia'u o le tasi o le ʻautoeʻina aua e te tagi auta ua manumālō le leona le itu'aiga o iuta o le a'a o tavita e fofola i le tusi ma tatala i ona fa'amaufailoga fitu na auloa fo'i fa'auta ua tumai le vao nofo ali'i ma mea ola e fā e ona tua fo'i le ʻautoeʻina e mai mamoe e peisia'i nafasia e fitu ona nifu ma ona mata e fitu o agaga ia e to'afitu o le atua ua a'auina atu i le lalolagi uma ua alu atu ia ma tō mai le tusi mai le ʻao tamutau o lē tiʻitiʻi le nofo ali'i ua tō mai e ia le tusi ona fa'apa'ua e leo mea ola e fā ma toeaʻina e to'alua fulu ma le to'afā i luma o tama'i mamoe ua tofu le atou ma le kitara ma le ipu aua ua tumu i mea manogi e mu o talosaga ia le ʻaupaia ua latou pepese fo'i le pese fou fa'ape atu ua tatau lava oe ina ia e tago i le tusi ma tatala i ona fa'amaufailoga auā nafasia oe ua e fa'atauina fo'i i matou lou lava toto mo le atua ma itu'aiga uma magagana eseese ma nu'u atoa matunu'u ua faia fo'i e oe i matou matupu faitaulaga i lo matou atua fai fo'i matou matupu i le lalolagi na a'uloa atu fo'i ou fa'alogo i le leo ageno to'atele oe ua fa'ataliolia nofo ali'i ma le leo mea ola e fā atoa ma le ʻautoeʻina o lo latou faitaua fo'i ua mano ni mano ma afe ni afe o lo'o fa'apea atu ma le leotele ua tatau lava le tama'i mamoe nafasia ina ia tu'uina atu iā te ia le maga ma le oa ma le poto ma le malosi ma le fa'ane'ene'ega ma le vi'iga ma le fa'amanū agau fai mai ua kagi ai leo i age mai kalapo'iga lisi ko'i aua e ke kagi ua magumālō le leoga o le iku'aiga o iuka na te tatala le kusi fa'amaufailoga na gai o lea mea ia o lē kaukele'i o'o i le kusi afaliga e ave loa le ekalesia iesu ia takou foulau lo i luga o kusikusiga le ua uma fa'amauiga kusi afaliga aisea foi le na asau iesu e kuvae luga o le bogo o olive pe a'uma le kausaga e fitu fa'ataunu'u lona finagalo ma lona mālō ia lei afiafi ua uma ona fa'amaninu o le afioga a le atua aua ke popole oe lē o malamalama oe lē o iloa oe lē o iloa ke le o silafia le agaga o le alofa tunoa o le atua ia kaimige aua ke kagi mai se oli aua ke koe kagi mai o se oli aea kaimige o lou kagi o le aku fa'akoga i le atuaiga ia pupula mai loga malamalama pupula mai lona alofa tunoa pupula mai lona lelei mo i tatou ia so o se mea ua iā iesu mea uma fai kākou makupu fai kākou ma o se taulaga ia na ua e fa'alogo i ai me magomi kalosaga o lega a le ʻaupaia logauiga o le aku kagi aku i le atua aisea ia fai oe ma mea manogi i luma o le finagalo o le atua vai le maga ma kākou magogi oga o iesu ia aga le iesu ia ka fefe po le alakoʻiga magogi i kākou ae fa'afakai le akua ma kākou lē u'ulu fa'aleagaga ae ua kākou magogi ua manogi i le ola ua magogi kākou le magogi o le ola ia ae vi'ia le atua lenei afiafi e mai iesu tama fafinea i ierusalema aua kou ke kagi mai e ke'a sagi outou iā te outou ma outou fanau ia
Iesu le galulunga sa tauro e fa'auma le kangi fa'agoagoa kangi lē maukigoa kangi lē malamalama ala ua o iā kei kākou le manuia o le upu gā mo i kākou le gefiafi tagi i le atua ina ia iloa ma le malamalama ma le mautinoa le finagalo le atua ina ia fai tatou fai ma fa'amaliaga i nisi o le upu o le atua le gefiafi pe o tatou fa'alogologo ia ua tagi Iesu e lei pe a'auga i tagi Iesu iā kākou pemili o lae faupua ma logou mea mo ia ua fa'agoagoa le alii pea kākou koe fo'i i fai le lalolagi i fai le ku'igagau le lalolagi pe o fai mai kalapolo ia Filipi Filipi e kou fai ma kou fili sa tatou o kelusi o le malai o le koi'uga lea e loko i lo kou mea le lalolagi ia o le magava o le kou akua lea o le akua lea logouina ua koe fo'i le lalolagi i mea o le kiga i mea fa'afifia o mea kaimigei ia au kesiano au pa'ia o tagata talitonu tagata fa'atuatua ia e iloa ma le mautinoa ia ole i le akua pe o se upu galige fiafi tagi aku i le akua ina se'i kakala mai fa'apupula mai lona finagalo ina ia fa'amanuia ia o le a se fa'asoa ge fiafi le a se upu o lē a'ua'u ia fai fa'amanuiaga i o tatou loto tatou fetufa tatou fa'asoa i afioga le atua ina ia agalelei le atua ma fa'amanuia ia tou tatua ia fa'amanuia le atua le fiafi lana upu God bless you ie o mafai o maua mai lenei fa'atalonoaga i le suafa o Iesu amen. Ia, pia le tua. O tai le tua, mana ia le upu. Ia, ona o le tātou upu o le tātou ufa mafa, ia o le tangi. Ia, ai, sino ufa o popo. Ia, i le tātou ufa soa i le nefias. Ia, ona, no o ele nisi tūlanga o le tā o kalama le nefias. Ai, whaftai, mana ia le autu o le tātou le tamta upu nefias. Ua e isi ngai mea ngā whaanongonongo kua i e pi koe kikia e mawa mai. Ua pe ua koe me e sea. Ia o mana mea mo ia. E ke le i ora koe i ngā kangi. Ua le la kakau o le ua kakau karango me o le kangi. E ke le koe i ngā kangi. E ka ngaka wakangi long kenge. E ka ngaka kia i lo ko olua. E kia i le kenge. Kangi lo. E kele anga la ka ilo ai le sunga ya tala leia wa ui o kele i happen ya nga me. E tate toi. E moi. O me tutupu. Anga kangi ka ngaka. Ne mafu anga tangi tangata ona wa yele me wa tupu. E le eise tangata e nofo a kangi. That's the reason why we cry. It has to have a reason for you to cry. Amen. Tele yo mea, tele mafuanga. Ana tato tangi ona wa kele le stress o le mafufau. A fo i onga kakofka nisi onga wa yate oe le loto ita. A fo i onga kakofka nisi ona wa yeisisi wa maliu. Pe to e sea. I le wala au pa ia le atua. I tato a inga. Amen. Ole tangi e pito sili na o wilo. E fo inga le Ia e se ale tangi o le tangata o le tino ma le tangata e ola i le anganga.
ole winga o tala. A ona ulufia le anganga o le atua ia te ui. Pe ona saunoa ele sunga ia talali. Ese i o lo whaalongonga. A whai o oia se tangata kewisi ano. O oia o rata li o le atua. E te sila fia le mele ma te tongwhai e tala noa tuai. Ia tātou le nea fiafi. A o na uru fia o i le nganga o le atua. Ese a lo whaalongonga. Le ke ia o lo kapua i kemi o lo vi inga. Ke ia ua whaalongo aku wa malingi o lo i maka. O le kangi o le kangaka e ola i le anganga. E kangi onga o le oli o le loko. Ele o se tangi o se tangata ua mafatia se loto. Ele o se tangi o se tangata ua eise me ua tupu ilonga a inga. Ele o se tangi o se tangata ua apeo ua eise si ua to e sea o le a inga. A o le tangi o le tangata ua uru fie le anganga o le tua ua maua i le oli oti. Tangi o le tangata ua iei le anganga o le tua o iei le oli o le tua i le loto. Amen. E te ilo a tupu se mele le ia te oi. E te tangi. Aisea. Ona o se mea le le ua tuuhina e le tua ia te oi. Pa ua whaamanuia fo i le tua ia te oi. Amen. A o le tangata, o le tangi, o le tangata e ami o tonu. Tangata o lo o ola i le tua. O le tangata ua alanga i le tua ma ave o na puapua ngā i le tua. O le tangi le nā e whaalongo mai i le tua. Amen. Pai mai le salamu e tolu sul mal wha, o nonu whai pa sul mal fitu. Ua alanga, mai ua alalanga ua ami o tonu. Ona whaafofonga mai ai lea o le ali. Ua lawe ai mai foi ia te i lātou. Ai o lātou puapuanga uma. O longo winga. A whai o tātou tangata kewisiano o tātou tangata ami o tonu. E tele o temi tātou te hui e i puapuanga amwhainga tā. Tele o temi tātou te whanga o tele i o mea. O me tupu mai o tātou ainga. E whai o le tau mawhai e whai lau whangau. Tau mawhai i a oa i lau whanau ina i a maua ina i a savali i ala o le atua. Whaatonu whanau me tauna whai. E te vai atua. E peia e au ngoa, whinga le peia e leo. Keiloa, a le whai mai. Au ngangi i le atua. Tangi i le atua. Ave lau whanau malau a inga i le atua. Ave lau e kalesia i le atua. Tangi i le atua. A whai o tātou o tangata o le atua. Tātou te le wha moe ina isi uso o tangata. E ave iau popo ngā. No, ave i le atua. Ale ve mai whaafafonga mai le ali ia te oe. Ve mai ua lawe ai mai foi. Ia te i lātou, ai o lātou popoanga. E lawe ai mai e le tua o tātou popoanga. O a me whai ngatā o leo langa o tātou tānga i ma tātou. Ave i le tua. Tangi i le tua, au ngangi i le tua. Amen. For my, the righteous cry out, and the Lord heard them, and he delivered them from all their trouble. Amen. O le tangi le nā e whaalonga e wa ai mai e le tua i a te oe. E awa tate whāngisi i le tua i ni mea i le au ngā. Mea le nā e tuai o na sau le tali o le tua i a te oe. O na o se seo mea te tangi e mau ngangi i le tua. Amen. O tātou, se longa i engi whainga kā ma puapo ngā wa ele ma whai o ngā i ngapakia. Pokwa e roa le i au ngangi i le kua. Pokwa e roa e kangi i le kua. Why we have to wait?
Why do we have to wait until something really happened to you that you cannot handle, and then you all of a sudden you cry to God to help you? Why we have to wait? E te tau ona e au ngangi ma e tangi ma avelo whaftai le tua every days of your life. Don't wait until when something really happened to you and then you cry out to God. Amen. E te tau ia i tātou ona tātou whaamaoni. Tātou whaamaoni. E le whaapē fia i ka kalo i le kua e sosangi mai ake oe. Ai ke le whaamahongi i le kua. Amen. A whai o ka koa ka ngaka wo e whai ngale e aunga i le kua. Whaamahongi i le kua. E le make sense le me le whaamahongi i le kua. Ai kangi i le kua e pēha o ke mea o mai popo a ngamwhain ka leo ranga. It is going. It don't make sense. It's not fair. Oai ia o tako ke tui ni ngai le tua papenga. E whiawa ai mai le tua i le loto le tangata e moni le lofa i le tua. Pe o mai whainga kā, pe o mai popo ngā o leo langa. E lofa pe i le tua. Ave pe whaftai i le tua malevi inga i le tua. Ali tō tele o tātou. E maua lofa amangianga. Ko i ngalo ale kua. Ngalo. It happened to anybody. Inga kupu fo ia kia. There's some time. I'm telling the truth. Because the Holy Spirit is listening. Ele o hausta ngata atotoa. E taimi e tutupo. E taimi e tupo ai mea ia tea. E taimi e ngalo i le tua. E taimi e ngalo i hao le tua. Ai teilo. E ele te me sau ele nganga o le tua ia te oe te musu atu ia te oe. Ma wha iloa me ia te oe. Ngau e ngalo le tua. Ngau e ngalo a. Na o toi ta taro la ai le tua ma wha to esi. Ma toi avervi inga i le tua. Hale mea lea ki nganga sau le nganga pa i e musu mai e kako. Wa ele whafkai le kua ngala angaru. Wa ele whafkai e au mai ngala angaru. Tole makoa kele, makoa ignore ya. Seriously, ignore ka kou. Ika kau ia i ka kou, kaku wha maongi le kua. Ia kukusa lau whawhekai e ave le kua i kemi o manguia. Ia kukusa fo i le sawa. Ma lau ngau e ave lau whawhekai. Ma e kangi aku i le kua i kemi o pupuanga. Not just only a good and the best time of your life. Ai o mai lo pupuanga. Ngalo a toa le tua. Pe meri salamo se lau wha 5. Pe ipo sulmalvalu ma sulmaliva. Mai e lata mai le alii. Ia i la tau uma o e wala au ia te ia. O i la tau uma o e wala au ia te ia. Male wha maoni. E whaia e ia le mea e manao i ai o e matatau ia te ia. E whaafofonga foi o ia. I la tau alanga atu ma whaao laina i la tau. Mai whapalangi, the Lord is near to all who call on me, to all who call on him in truth. He fulfill the desires of those who fear him. He hears their cries and save them. O tato wa ai ei. Pe mai le tua, e lata mai. Ia te oe maha. Pe a whai e tato te wala au watu ma le wha maoni. O la le wha maoni le wha matala mai le tua. A hao o teimi o whaingata e te wha maoni i lau wala au ma e te talo ma ame lau whaptai i le tua. O le lisi mewe mai le tua pe maua e oe le manuia po a manuia e le ngalo ia te oe na ame whaptai ma le vi inga i le tua. O le tangata wha maoni na. E wha alongo mai le tua i lau tangi.
God will hear out your cry. Amen. Pe a fai e te whaamaoni i lau wala au atu i le atua. E whaafonga mai le atua i a te oile e ala i lau whaamaoni. A fai e te le whaamaoni i le atua. E le whaamanuia mai le atua, e le whaolaina i le atua oe. What if I might? He hears their cry and save them. E whaalongo mai le atua i lau alanga atu ma whaolaina ia i lātou. Amen. Fai maile te talo a kāwika. Lisi lea ka ngaka. Ani lau sunga tala li. A tatou fai tau, o lisi lea ka ngaka kangi vale kongo kuspa ia. Kāwika. Ai kei loa. Ngā ho'o keimi nganga sala i kāwika. Keimi nganga sala i kāwika. Ngā sala mō kāwika ma ave pelon ka kalo ma ako esa i lea kua ma ave whafkai i lea kua. E o fwere keimi wa whamangia i lea kua i a kāwika. He was still the same. His heart was still the same. He gave the thanks and the glory to God. Tangata o lea tua. Tangata e whamaoni i lea tua. Amen. Whamele tangi ata, whamele talo ta vitanga ele salamo e lima lon fa ipo suma fitu whamai. O le afi male taeao, male tutongu o le la. O te tangi ai ma o uio o na whaafofonga mai ai lea o ia i lo leo. Whamai evening, morning and noon I cried. I cry out in distress, and he hear my voice. Wewa ai e tangata wau ngangi le atua. Mai o le tae au, o le afiafi, ma le wauli. Kangi le akua. Kangi le akua. Keroa, ngā whaafofonga mai le akua le kakalo ka pika. Ai kelo, e kakau fo i a kako. A kako kangi le kua ma ave o kako pupua ngā mwhainga i le kua. I e tātou i loa fo i. Whakarikali i kali o le kua. I e tātou i loa o nusa i le teimi i tali mai i le tua. O le teimi o le tua e pule i le tua e le pule i tātou. Lisi le teimi, lisi le mafo anga wa tele na toi fo i e tātou tangata keusiano o le laulangi. O le kuailo le sau o le kali e le akua. E koe fo i lo le laulangi. Wha mole. E le pule kako le kaimi o le akua. Let God handle his business. Au kako. Kako ongo sai. Makako wha kua i le kua i sau a le kua i long kaimi. Awa ka mo whai e kakai mai i le kua i ake oi. Awa ka mo whai e kakai mai le kaimi o le kua i kaimi ngai ke mga awai. No. Ave lau kaimi e kakai ngai i le kua. O nga e loa ia whakarikali i le kaimi o le kua. Pai mele salamo e whasuru alo whai mua. Mai kawika mai na o matua whaatalitali lava i le li. Ona whaasanga mai ai lea o ia i a te au. Ua whaafafonga mai foi o ia i la ualanga. Le upu ale kasi le kakarungo ai. O le kangi. O lisi upu o le kangi o le alanga. A alanga ka ngaka kewisi ango. E kangi. E reisi ka ngaka mpainga alanga i le kua ai le kangi. No. O lisi upu le ave whakaun. Cry is alanga. Ewe mai. I waited patiently for the Lord. He turned to me and hear my cry. Tatou whaatalitali i le atua. Amen. Tatou whaatalitali i le atua. Awa ne i o tatou whaalango i le taimi nai te mana oi. Whaalango i le anganga pa i o le atua. Kilo. O le kangi o le kangaka ua salamo.
o le tangi o le tangata ua sau e ave le ora mo Yesu, ma talia Yesu e avea ma li ma faora. E loa, o le fia i o le atua. Fia i o Yesu me morka ngaka ua kangia, ua salamo. Ua manga o e sau e ave le ora mo Yesu, ua manga o e talia Yesu e avea ma li ma faora. E loa, e avea oi ma tangata fou. E te sala mōro ma e sau e te tangi le atua ma avelo wola ma e alanga atu le atua e o au le nei. Te uina mai a te au se loto fou. Wha mama i a te au. O a lo o langa kuaisa o iai le li ie. O sau e watu lo wola mo e. A fio mai o Yesu ke riso i lo loto ma lo wanganga. A vea oe fai mo tupu. A vea oe fai mo o whaola. O le tangi o le tangata o salamo. E fia mai ai le atua. Ia. O lau whaopopole nā i le nia fiafi. Whawhetai le anganga pa i o le atua. O peo tātou, o tātou pokala, mai whaalango langwa i le anganga pa i o le atua. A whai mailo le anganga pa i a that's it. Tiali tonu, ia. E saufo i le atua, e le taimi o le atua i a te oe, e le taimi o le atua i a te au ma le sunga, anybody, le sunga i a tala le po seisia. Au le fosia. Alo e avelo wola, sau e avelo wola mo le atua. Ina ua musu atu le anganga o le atua i a te oe, ma e sala mo moni. O lea. Le fia i le akua ma merka ngakae. Ke lo oe po le ali. Ke lo ele o langa sa iai. Sa o iai. O le kauwalea i o le o langa sa o iai. Ke le i o mea ngawhai nga kauwalea i o ke lo anga o kauwalea ai. Kusa la au ke fia kama heavy solo ngā kaim. Ai le lo ma ko i kauwalea o le o langa. Alu fo i me ke le i ka ngaka pie. E ese ala ka whaalongonga fo inga le tuiringo ka ngaka o ka ika fo inga. Pie re kau pie ignore mai ka ika fo inga. Onga leo langa sei ai pie. E la wha pele lei mea la whai. Ai le lo. Kau walea i o leo langa sei. Ai ke lo ai ke sau e avilo wola i lea kua. O le ale kau walea o leo langa sei. O a mea se ma mea le anga ma le maku i ao o leo langa sa e whaia. Ke loa. A o nga whaafau e lea kua oe. Ma waku e lea kua le loko fau i a ke oe ma le anganga fau. E kau le anu, you don't have to go and represent yourself to people. E whaalia e lea kua, longa mamalu, ma longa manosi, ma longa le lei, i lo wolanga, ina ua, sau e ave lo wola i lea tua. Kusala e kisa vali fo, e whaaloalo tangata o le lalo langi i a te oe. Ai se a fo i o oe o le alo, le o oe la tali o le atua, o oe o le afa fine o le atua, o tātou o le whanau o le atua. E whaaloalo mai le lalo langi i a te oe maa o le whanau o le atua. E le whaaloalo tātou tang, pau le mea o le tātou mai e ave o tātou wola. Pe so soani fo ina i o tātou a ingo i lo i le lalo langi, o lo whaatau ngā inga i pēa le ti a pono le langa. Give them a chance. Keep praying for your family. They are still out there in the world. Olea, ya, ole tātou sosoan, tu le sunga ya tala leipe isisi, me tia, le whaaso, ya, ole na, ya, ole tātou upa malosi, ma le tātou upule na i le nea fiafi. Ya, ia, alofa le tua ina ia whape naona, aluatulo le nganga pa ia, ina ia whape naona whaapai ngofie, ona whaamama lama ina, i lo loto le upu le nea fiafi. Amen. O le a fo i se upu a la vale po, ya. Na o le atua na sila fia me Ele o te, ele i whai atu ona o sisi tūlanga wha pere tusilima pe wa mea tonu, no.
o tātou o tu whānau uma tātou o le atua. E whaingane, o le tuso le mele tau mawhai e tau whaali ali atu. O le taimi nei, ua te tau o na tātou mai ave o tātou ola i le atua. O le alofa le au ngangi atuai. Le ua wa ai, i le moni ma le wha maoni o le alofa o le atua. E ala le suinga o lo o langa, tau tala umoa, mo lo ainga. Le suinga o le lo o langa. Ua wa ai le wha mangianga le atua. E le whai ngō fia fo i lau sau i le atua. E teimi e tatu te sanga i mo popo ngā mwhainta. Ai sili atu le te tupu mai o nei mea. Au lo e pipi i le atua. Ona o le atua na te soswani i ate oe. I lona nganga pa ia na te soswani i ate oe whaafita uli na tupu i so umu. A whai e o mai popo ngā i ate oe. E o lo e ola pe i laulang. Ia. O le nāla e tatu te ilo ele e se senga. Ia. Pe on whai atu nei po kalama au ngangi. Alofa i le atua. Alofa i lau ainga. Pai se whiwhiringa lei mo oe mo lau ainga. Ave i le atua o tātou ola manua lo o maua lo tātou o vangoa. Wa he o lo te me te puni e whai toa le atua, ia. Maua lo e lau kau pau ko lima hoi ngai koe o 7-11 whakau misua ua mo mai o ka pungi. O le ia, vi ia le atua, whapitai le atua, i le nea fiafi, e ala le tātou upa soa, ia, e pe hoi la nei taimi, ia. E whai au masui o tātou a inga wong ma paanga i le ne fiafi, ia e mole toile a nganga whaptai i lau sunga tala lei, ia a wafo i le tātou upu folofora, po le tātou upa malosi i le ne fiafi, malo lava le sa ili, malo le nau pe whai le fina ngalo le atua. Amen. Vi ia le atua, lofa le atua i fo wae pe i lau sunga le ola ma le malosi, ia ina ia whapenau na tātou mafuta i pē i lungo le tātou pokalama. E ui ai na tātou wā i wasa ma maila mea, ia e whawhitai i le atua. Ia o lo o maua pē lau sunga le ola ma le malosi o lea. Whamanuia le atua i lau sunga tala lei e maise le whale tua ia ma le nofo ialo. Ia e mole atu le whawhitai ia ma le whamalo i o tātou ainga, mo tātou wō me masani o le tātou pokalama le nea piapi. Ma lor fa malosi mai pa tai fo ile mai mo mai lungo le tātou por kalama ia o so ma ua au na le na ile ne fiafi ia la ile upo le tua ia te o tou o tātou wo ma inga ma tātou paanga ma sani o tātou por kalama pe ona pailo atu ia e sili ale tua i mea uma e ave ale vi inga ma fa tai ile tua ia ono le ola ma le malosi fa tai fo ila o tou no fo talo ile nei por kalama a petai o loo talitonu ia o loo tau talo mai le nei por kalama ia ele ina ia whapenao na whaamalosi maua pele malosi o le tino e maise le anganga ina ia whapenao na whaawau pele tātou por kalama ia so uma e aso o whaatulanga ina ia e aluatu le tātou por kalama i lunga o te penga whailangi o lea ia whaafo ile vi inga mal whaatai i le atua ia a le nei fiafi ai le fa umata to pokalama ia e fa to fa atu i le ma fa malonga tu le pokalama o i le paso le tato pokalama le to fine ia fina ai fina o manuia tele le tua ia te oe le to fine a lo fa tu ma ua ma le sunga ia tala lei ia te oe ma moli atu lo fa anga i seu tina ia ma oe le paso le tato pokalama ia o a tae mo le ola ma le malos ia tātou petau i le tātou lotu e aso a tae ia manuia tele le mafutanga ma le tapuainga a tae i le asa tātou tapua i tātou o uma lotu tātou o e tapua i le atua ma ave o tātou whaatai ma le tātou vi inga whameli tātou upu wha mafa li nei aso tangi alu e tangi i le atua le aso a tae a makakangi a kua ngi pe umal ka pokalama alu e kakalo i le akua amen kakalo i le akua ave i le akua kangi au ngangi i le akua ma le po wha maoni ma le loko o kangaka ua salamo ua lofa i le akua
Amen. O lea manguia le asa pati a taeau. Ia ai le ngata I lea ia whapea maua ma le sunga ia tala lei. Le ne fiafi ia o le tātou po kalama na. I le ne fiafi ia ai awane ingalo awane ingalo le tātou po kalama I le aso sa. Le aso a taeau. I le tūla e ono I le fiafi. Ia ma te wa lua toi fo I ma tina le ainga ia lisa. I le aso a taeau le tātou po kalama. Ia I le ono ia lau sunga tala lei ia pa manuia tele le tua ia te oi le ne fiafi toi tātou ronga I fo I tātou tau I le asto na I pēo o toi le ola ma le malosi. Ia I lungo o tātou po kalama ia o lea ia patou whaatu tātou po kalama le ne fiafi pa manuia le tua o no Yesu ia amene. Jesus is the answer for the world today. Above him there's no other. Jesus is the way. Jesus is the answer for the world today. Above him there's no other. Jesus is the way.